Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolbermemizi biz yazêrız Beşalma küüyün istoriya muzeyindä bir käämil insannan, angısını siz hepsiniz için çok yılların süresindä bilersiniz, Çadır-Lunga kasabasının yaşayanınnan hem dä Moldova devletin üülen tarafın Paralimpiya komitetin ofiţial temsilcisinnän Mariana Nikolaevna Tihuylan. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. С детства Мариана хотела быть похожей на всех людей, получить образование и работать по специальности. 4 года назад её мечта осуществилась. Она поступила в Комратский государственный университет на экономический факультет, специальность бухгалтерский учёт. Моя группа очень хорошо меня приняла. Мы в течение, наверное, 2-3 недель мы сразу как-то усвоились. И даже не чувствовала, что вот я чуть хуже как бы их. Где они переживали, как учёба, да, где они переживали, там и я переживала. Сессия приближалась, надо было готовиться. Девчонки, что у вас есть, что, Марьяна, у тебя есть, всё вот так, так. Вот как у всех. То есть, если человек хочет, он может изменить свою жизнь. Рядом с Марианой были люди, которые готовы были помочь в трудную минуту. Это и студенты, и учителя, которые помогали ей в учёбе. Когда она поступала к нам в университет, она, значит, мне подходит декан и говорит: «Екатерина Сергеевна, вы знаете, вот там девочка у фонтана, вот сидит в коляске. Вы знаете, она очень желает у нас учиться». Я говорю: «Мы ей поможем». Я вышла, пошла к фонтану и сказала, что, пожалуйста, все условия мы вам создадим, чтобы вы закончили университет. Вы знаете, она настолько старалась, что даже не замечали мы того, что она как бы чем-то угнетена. Там она нет, она очень активная, очень бодрая. Мир не без добрых людей. И такие люди были рядом с Марианой на протяжении 4 лет. Это её подруги. Первый раз увидела в четвёртой школе в Чадыр-Лунге, когда она заканчивала экстерном 11-й класс. Тогда я как бы увидела её, ну, не подошла к ней. Вначале спросила, что за девушка, что она здесь ищет, сказали, что она тоже заканчивает. Потом второй раз я её увидела в университете в конце первого курса. Ну, тогда мы с ней познакомились более ближе и начали дружить, и вот до сих пор дружим, помогаем ей. Марьяна очень жизнерадостный человек, оптимистический. На неё смотря, хочется жить. И всегда она людям приносит радость и даёт хорошее настроение. По словам Марианы, единственное, что ей помогает в жизни, это вера в Бога. Её девиз — идти вперёд, несмотря на невзгоды. Жизнь Марианы Тиху может послужить примером для людей с физическими ограничениями. Te sport ne soy eri kaplêêr senin yaşamanda? O bennän barabar gider. Ölä oldu, ani sportu, evlendim. Естественно, uşak, iki dünnää getirdim. Уже başka türlüsün sän, уже diilsin o kadar подготовленный deyecäm. Ama hep o kadar bän savaşêrım даже иногда, deerim, всё, brayılacam, bişey başka, no bän görerim, ani ne kadar kendi yaşamanı verersin Allahın elinä, o seni doorudêr, o sana gösterer. Te bana telefon açêrlar, deerlär, sän çıkêrsın Moldovadan Gagauziya, этот, göstermää, karşılamaa. O üzdän kabledersin, deerim, Allahım, şükür, sän gösterersin, bän, значит, oraya giderim. Sanki sän buluşmadıydın senin ilk trenerinnän. Nicä senin yaşaman kurulduydu, sanki baalaycıydın sän kendini sportlan? Bir Allah biler. Sän nicä düşünersin? Hiç yok nicä, bän bilmeerim. Neçinki sabaankı günün dä saabisi diilsik biz. Bu soruşa bän yok nasıl vereyim. Kim biler, te, ne hazırlamış o. Ölä. Var nicä olsun da, var nicä olmasın. Var nicä olsun da, var nicä olmasın da. Bän dä ölä deerim. Mariana, var iki käämil uşaan, oolun Dima hem dä Sabina, kızçaazın. Onnar da sport tarafında bakêrım. Te bunu isteerim üürenmää. Terbiä edersin mi sevgiyi sporta onnara? Var, var, çocuum breyk-dans oynadı. Sora ama gitti, şindi boksa gider. Sabina oyunu. Tanţlara, гагаузские народные gitti. Şindi gider, neysä, gimnastika onda. Bän görerim, ani var onnarda. Birazcık, birazcık var. Ko arasına, ko denesinnär. Büün gençlär dä lääzım aramaa da bulmaa kendini. Denämedän sän yok nasıl biläsin, angı yoldan gidecän mi, angısı senin mi. Sän lääzım denäsin, denämedän yok nasıl. Bän dä onnara deerim. Bu olmêêr, geçin öbürünä, öbürü olmêêr, bakın, angısı sizä taa yakın üreenizdä. Bän cana, bän onnara savaşêrım. Yardımcı olmaa, tutturmaa onnarı. Ölä. Sanêrım, ani pek dooru ayırmışın, karar yapmışın, ani maasuz bu Beşalma küüyün, senin duuma küüyün, deyecez, muzeyinä getirmää, çünkü burada o kadar derin fikirli insannar çalışêrlar, maasuz isteerim sölemää muzeyin başı için, Lüdmila Dmitrievna için, senin ödüllerin, angıları burada var. Onnar, sanêrım, ani çok asirlär taa olaceklar burada, çünkü nesoy onnar yaklaşêrlar herbir eksponata atent. Burada ales sızıntı, burada ales bu er, neredä onnar yaşayaceklar ileri dooru da. Çünkü dooru söledin kendi sözündä, ani biz bir parça vakıttan geleriz burayı. İsteersin, istämeersin, gelecek o vakıt, açan biz lääzım olacek geçinmää. Ama toplamaa evdä onnarı deyni toplasınnar toz. Bu da diil iş, çünkü sanêrım, ani bezbelli çoyu, angıları geçinerlär dä var bölä, deyecez, ödülleri, sora ya kaybederlär, ya uşakları, angıların yok annamaları, ne bu, nesoy bu zenginnik, onnar sıbıdêrlar da, onnar kaybederlär. Ama sän ölä bir karar yapmışsın, ölä bir fikir gelmiş dooru, ani maasuz getiräsin, ani sän duudun. Bän sanêrım, ani büünkü bizim programamız herbir siirediciyä, herbir Gagauziyanın yaşayanına verecek cuvabı, neçin maasuz burada, ama diil Çadır-Lunga kasabasında, çünkü sän orada yaşêêrsın, ama senin köklerin burada, istoriya buradan çeketti. Bän taa bir kerä isteerim danışmaa da annattırmaa hepsinä, ani severim bän herbir muzey. Bän severim bütün kendi avtonomiyamı. Sevmeydim, bän çıkmayaceydım bu uurlara göstermää benim Gagauziyamı. Ama burada bırakêrım, neçin ki bän buradan çeketmeerim. Benim yaşamam çekedildi buradan. Burada da o kalacek. Ama açan bayrak kalkêr, bu medallär getiriler, o kaldırılmêêr sän Beşalma için mi, Çadır için mi, Komrat için mi, o kalkêr bütün Gagauziya için. Bän isteerim bunu annasın hepsicii. Dooru. O kalkêr bütün Gagauziya andırêr. O andırılmêêr sade, deyecez bir, ama o andırılêr bütün Gagauziya, bütün Moldova. Çünkü senin anan burada gömülü. Bobam benim yaşêêr, ama anam gömülü burada. Ne isteerim sölemää, ani halizdän te Lüdmila Dmitrievna da büünkü kendi sözündä söledi, ani savaşaceklar korumaa onnarı, ne sän getirdin, hem dä bizdä lääzım düşünmää, ne bizdän sora olacek. Bän sanêrım, taa yaşarkan da uşakların, üürenicilerin olacek kolaylıkları gelsinnär buraya. Osa bir musaafir mi geler başka kasabadan, osa başka devlettän, deyecez, sınır aşırı. Lüdmila Dmitrievna onun komandasınnan, onun işçilerinnän bunnarı hepsini gösterecek. Ani var gagauzların aralarında ölä bir becerikli insan, ani te onun terinnän te bu ödüllär burada bulunêrlar, o yaşêêr orada, orada, orada. Bu pek çok gider. İstärdim üürenmää, Mariana, büünkü günnär sport uurunda neylän zanaatlanêrsın? Hazırlanêrsınız bişey, nesoy toplantılara, nesoy yarışmalara? Şindi önümüzdä ayda biz gidecez Kişinöva, marafon, o 10 kilometr. İstärdik yazılmaa 5, ama Allah genä dedi, 10-a gidecän. Genä yok 10. 5, 10-a. Şindi bu, sora ama olacek festival, sora olacek, orada da olacek, sport tarafından katılıcı serecä. Biz herbir erä katılêrız. Deney serä çıktı. Valentina da tabii olacek, angısı geldi seni büün tutturmaa Kongazdan. Olacek, elbetki olacek. Biz barabar çıkêrız, biz çıkêrız, açan ilk İlk sıraya siz çıkêrsınız. İlk sıraya çıkêrız. O insan da kaavi bir insan, siz bilersiniz. Çok sebep vardır işittiim, ani te biz bakêrız sana da biz ürekleneriz. Ama bän dä hep insan, bän dä lääzım kimdänsä ürekleneyim. Bän dä üreklenerim. Annêêrsın? Bän dä üreklenerim. Bän te Valä inogda göstermeerim. Ani biz onunnan tölä şaka-şaka, ama bän bakêrım ona bir taraftan da bän ürek, nesoy, alêrım kufet ondan da, neçinki o insan kaybetmiş ayaklarını. O ne zamansa gezärmiş. Da bölä çok istoriyalar var, angılar annadêrlar. Da te bän onnardan üreklenerim, alêrım kufet, deerim, bak, Allahım, onnar kırılmamışlar, onnar giderlär. Onnara da zor, onnara taa da bekim dä zor, ne kadar bana. Zerä onnar bilerlär nasıl gezmää, bän bilmeerim. Şükür da, ani bilmeerim. Ne bileyim. Hem bilersin, bän yoktur, te Valä o gücenär, o deer, o gücenärmiş, ama bän yoktur bir kerä dä gücendim. Te olacam 40 yaşında, yoktur bän gücendim, ani deerim, Allahım, te neçin sän beni yarattın kolyaskada. Bän deerim, saa ol, Allahım, benim yaşamam. Bän duymadım, ani benim yaşamam başka türlü. Te taa prost. Ne, o bana verdi iki kollan. Bän yok nicä gücenerim. Aldı da, verdi dä. Bravo. Bu çok eder. Şükür Allaha. Ver Allahım, düşünmeyäsin da bu uurda hiç ileri dooru. Ver Allahım. Bän sanêrım, ani. Dedin, üreklendim, üreklenerim. Sanêrım, ani üreklendin büün dä, açan burada gördün hepsi insannarın aralarında kendi Nunanı, kendi Verikanı gördün. Pek, pek. Pek sevindim, neçinki onnar, ne zamansa tutmuş bir parça uşacık. Elindä vaat etmişlär. Nasıl da olsa, büün görmää onnarı taa diriykan, ani saalıkta, ayakta. O bir duygu. Bän onu vaatiz ettim. Biz onu taa küçücüktän, tebeleciktän bileriz. Da hiç onnar bizi brakmadı, biz dä onnarı brakmadık. Geldilär postoyanno, kumita gelärdi, kucağında uşacıklan bizä. Ne bir Paskellä, ne bir Eni yıl kaldı, postoyanno geldilär. Da sevineriz pek, ani o harakter onda kaavi. Da, harakter. O harakter, молодец. Marianna açan duudu, pek zordu. Da anasına, bobasına. Saa olsun babalar, Tihon Petroviç, ani duudurdular anasına, Tihon bobasına. Da ölä bir gözäl kız duudurdular anası, bobası. Saa olsun, Göktä Bobaya ona çok sabırlık verdi, anasına, bobasına. O çok zorlar çekti. Çok bolniţalarda gezdi uşak. Savaştılar onu doorutmaa. No Allahtan var şölä ona. Yaşêêr. Достиг свой bu urovnä çıkmaa deyni, onda olmuş sila, воля. Ani o evdä biraz da svoyu. Saa olsun ona, uşacıklarına çok saalık. Ani duudurdu ölä gözäl uşacıklarını. Kendi gözäl. Yaşaması ölä gözäl. Ani buldu bu yolu. Boşka yardımcı olsun, kuvetlesin onu. İleri dooru da gitsin. Uşaklarına da gözäl kısmet. Da onnar mavsunnar, bilä olsunnar. Ne kadar Allah yazmış. Когда у них дома строился дом, мы постоянно Марьяну брали, у них во дворе была песочница, брали её постоянно на спину и гуляли по дому с братом, с Михаилом родным. И вот так потом каждый по своей пути. И потом только она слышит, как её достижения, её победы, которые нас постоянно радовали. Хочу пожелать Марине столько здоровья, сколько ей желают её родители, и столько же сил, сколько желает её отец. Дай Бог ей здоровья, и пусть постоянно твои крылья будут рядом и берегут тебя до конца. У него подруга была Лена, она сейчас в Москве. И я помню, иду, Лена подметает по двору, а она с кем-то говорит, я не вижу никого. Лена говорит: «С кем ты сама по себе разговариваешь?» А она залезла в подоконник, открыла окно, они соседи. И через заднее окно они говорят между собой. Говорю: «С кем ты говоришь?» «Вот смотри в окно», а она на окне там. Ну, она выросла. Она потом на руках, мы часто туда ходили, ну, в школе. Она на руках так быстро бегала, что, не знаю, наверное, не могли догнать её бегать. Очень шустрая была, честно говоря. Ну, жалко было, но она достигла своего, как говорится, ещё не максимума, но молодчина. Пусть даёт Бог ей здоровья, и вот деткам, Она является примером для всей Бешалмы. Bän tutêrım aklımda, Gibandan için bän Giban tarafında bän evlendim orayı. Ani vardı kızçaaz, angısını gördüm, ani kolyaskada. Ama ani onnarı hepsicini bilmäzdim. Sade bilärdim, ani Kiraţan Saşa, Kapaklı, beki bilersiniz, ani o sölärdi, biz herzaman oynardık, herzaman annadardık. Gün-gündä var kolaylık sizinnän üz-be-üz tanışmaa. Мы с Марьянкой живём в Чадыр-Лунге, встречались, и когда я преподавал в университете, вот это моя ещё одна ученица была. Я всегда её ставил в пример студентам. Я её забирал, я так шутя говорю, что я лошадиный слесарь, но пришлось заниматься, коляску разбирать, колёса снимать, складывать её в багажник, в салон, как получалось. Но меня удивляло в Марьяне её желание жить. Жить — это одно, идти вперёд. Вот я одно запомнил, Марьянка, ты ещё его не исполнила. Помнишь что? А, да. Что? Заработаю, дядь Костя, я тебя прокатаю, сказала. Сказала, вы меня столько катали, говорит, я вас за рулём буду, я, говорит, я вас буду катать. Первый пассажир. Дай Бог нам здоровья. Да, да. Это пример для всех. И для вас в том числе, ребята. Вы гордитесь, что у вас есть такая землячка. Но она сейчас и моя землячка. Мы живём в Чадыр-Лунге. И мы встречаемся в городе. На мои выставки приезжает она. Раньше приезжала на ферму, с лошадками фотографировалась. Помнишь, Марьянка? Да, кстати, с люпином фотография есть, с люпином. У нас люпин, жеребец люпин в 2003 году стал чемпионом СНГ по типу экстерьеру. Это своего рода как конкурс красоты. Вот с Марьянкой они рядом. Мы прославляли наш город, нашу Гагаузию, нашу Молдову. И я рад, что Марьяна продолжает это делать. Все будьте здоровы и Богом хранимы. С Марьяной я знакома, наверное, полжизни. Но и опять же мы познакомились на одном мероприятии. На одном мероприятии, на одном соревновании. Мы это, соревновались на колясках. Два характера, чтобы вы понимали, в одну и ту же секунду мы доходили. Ни она не сдавалась, ни я. Заново, заново. И так, наверное, Нет, два раза, два раза мы это, и я уже третий раз говорю, я старше, да, я уступлю молодёжи. Я уже ей отдали первое, а мне уже второе место. А с тех пор мы почти что вместе. Она даже ближе мне как сестра. Мы, бывало, и радовались вместе, и горевали вместе. И по сегодняшний день я думала, приехать мне, не приехать мне, но всё ж таки Бог сделал так, что надо было Диану встретить, мы встретили. Вы знаете, я очень рада, что я попала, я первый раз в Бешалме, хотя это рядом с моим родным селом, но мне очень приятно находиться здесь. Спасибо вам. Bilersin, biz, bän küçüklüümü aklıma getirärkän, bizdä yoktu, yandakı komşular, onu her kerä vardı, Tokat açıktı, biz gidip gelärdik, tölä dä. Şindi biz insannar birazcık diiştik, Tokatları pek kaldırdık, kapandık pek. Başkasının probleması bizä hiç diil yakın, tek kendi suyumuzda kaynêêrız, tölä dä. Ama te bän büün açan baktım te nunalara, bän getirttim te o vakıtları aklıma. Te o paklıyı aklıma. Te o vakıtta benim daa sıcam. Daa bizdä yoktu. Biz imärdik, indi şindi bizim uşaklar şokolad mı, o sucuumuş mu. Biz iyärdik taa başka türlü, giinärdik taa başka türlü. Ama bizim gözlerimiz yanardı yaşamak için. Çıkardık dışarı bir parça ekmek mi, domuz yaayınnan yaalardık. Naşey, nu, başka türlüdük. Yoktu bu kadar. İnsan taa yalpaktı, taa yakındı biri-birinä. Şindi hepsi uzaklaştı biri-birindän. Herbiri korkêr. Nedän korkêr, diil belli genä. Ama da herzaman lääzım bilmää, kim senin yanında bulunêr, kim senin komşun. Bunnarsız yok nicä. Öncä çekedincä bu toplantı büün burada isteerim sölemää, ani bir videofilm oldu, dokumental. Pek beni sevindirdi, ani benim kollegam, onu Valentina Korolyak yazdı, çıkardı. Pek meraklı. Ama orada gördüm, ani halizdän senin rametli anacını. Ne isteerim sölemää, ani o kadar bir dooru karar kabletmiş senin mamun. kendi vakıdında, açan ona sölemişlär bolniţada, ani sän az, bir aftaya kadar var nasıl yaşayasın yakın, ama o kırılmadı, o seni vermedi, o seni kabletti ölä, nesoy sän duudun, nesoy seni Allah verdi ona. Dooru. İsteerim sölemää, Valä Karalä saa olsun, neçin deyni ilk zritellerimiz, bizim siiredicilär gördülär Valänın kinosundan sora. Da büünkü gündä hep GRT, saa olasınız, bennän barabar. Anamı bän, söleyim dooru, anamı annadım taa dooru, açan kaybettim. Çok işlär bän annadım sora. Mariana, pek bir, söleyecäm, programa ölä bir aklımıza getirmäk deyecez ölä. Diil o kadar kolay, sän hepsini getirersin aklına. Yakışarsa da, uyarsa, sän söleersin. Sendä nesoy soruşlar yaşarkan ata senin anan oldular mı senin için, kendin için? Sordun mu sän mamuna bişey? Osa sän savaştın mamuna acılatmamaa? Nesoy, o ölä ani sorayım, sormayım. O vardır kendi, nesoy annattı, nicä olmuş, nicä bän dünnää gelmişim, ani küüdä gitmişti o zaman laf, ani anam duudurmuş lääga gibi uşak. Ani o yıllarda mamu deyni çoyu geldiydi dolaşmaa, ani maasuz görmää deyni. Bän seni dä pek çıkarmardım göstermää, ama de kaavi insanmış, kaaviymiş bobam da. Allaha şükür, ani onnara vermiş o zaman dooru fikir. Onnar var nicäymiş braksınnar beni da zeetlenmäsinnär, neçinki onnara o zaman sölemişlär, ani siz alêrsınız, ama ondan uşak olmayacek. O 7 aylık duumuşum, mamu söleer, ne pipetkaylan da doyurmuşlar, penitsilin töşeceynän. Da de, sän aalamadın da, sän de bişey, ne ölä, ne bölä. Da açan de 9 ayını tamannadın, seftä ev içindä uşak sesi işittik, senin sesini. Da bobam demiş, ani te bu gün geldi olmalı kaybetmää deyni. Ama diilmiş ölä, Allahta izin varmış başka türlü. O günü bän başlamışım imemi büültmää dä o zaman. 9 aylıkta? Da, da o ondan çeketmiş, çeketmiş da, sora başlamışım yattıkçana tukurlanmaa. 9 aydan sora? Ne, 9 aydan sora diil, 9 ay tamannandıynan seftä işitmişlär aalamamı ev içindä. Ha, 9 ay sussun, 9 ayını yok ne aalamak, nicä ovoş deyecez, nicä bir meyva. Yok, ani, Allah korusun, bän daje hiç, iki tanä uşaam var, ama o, bän sanêrım, onnara çok zordu. Bir şık sän annattın burada toplantıda da, isteerim genä tekrarlayasın, açan sän kendin uzanmışsın almaa parça lokma, ya sölesänä bu momenti, söleyecez bu kıpımı. Ama anama, bobama sölemişlär, ani bradınız, ama ne fayda? Ondan insan olmayacek, o ne iyecek, ne dışarılanacek, hiçbir şey yapamayacek. O da mamu deyni ilerki, nicä tombarlak masalar vardı. Sofralar. Manca yapmışlar, lokma kaşası. Da mamu deyni, seni dä ayırmadık, seni dä oturdardık masaya. Da deyni, bilersin, sän imeersin, açan da elinnän dä girdin manca içinä, popadärmiş. Bobam demiş, bra, bra, iyecek, bu uşak iyecek dä. Da ondan yavaş-yavaş. Kaç vakıtlıktın sän o zaman? Bilmeerim, belki 2 yaşındaydım mı. Da anan sölemiş, ani o gidecek ileri. Da şükür Allaha. Şükür. Allah, nicä sölemää, ananın hem bobanın ürää, onnar duyêrlar, onnar duyêrlar kendi uşaanı. Çünkü baalantı pek sıkı anaylan uşakta. Mariana, isteerim te programanın sonunda da, çünkü bileriz, ani sän bu sport uurundan kaarä taa zanaatlanêrsın, yardımcılık uurundan deyecez, çok insannara çok yılların süresindä yardımcı olêrsın. Nicä işittik burada büün, nicä söledi primar, ani diil çoktan yardım getirmişsin burayı küüyün dä yaşayannarına. İstärdim taa derindän annadasın, bu yardım nicä uyêr ilerletmää sana. Oldu bir ay mı, 2 ay geeri. Bän getirdim hem burayı, hem Çadır kasabasına. Kısadan söleyecäm ölä. Verelä bana bunu ilerlettirmää, bän dä ötää dooru yapayım. Ne kuvet, ne kuvet tä var. Beki az, ama ne ka var. İnsan telefon açmêêr, danışmêêr nicä taa ileri, angıları kendileri isteerlär yardımcı olmaa başkalarına sendän. Var, açêrlar telefon, sorêrlar. Pek çok insan sorêrlar pampers tarafı. A, onnar isteerlär kendileri yardım. Kendileri yardım. Ama bu sponsorlar, angıları vardı ileri, çünkü başka programalarda biz açıkladık bunu. Onnar yardımcı olêrlar mı büünkü günnär? Пока ölä deyim, ani. Nu, bän umutlanêrım, umut ölä bitkän. Zor çekettirilmää, ama bän sanêrım, ani çekettirecez bunu yavaş-yavaş. Ne büünkü gün en pek lääzım Çadır-Lunga kasabasının yaşayanına Marianna Tihaya hem onun aylesinä? Saalık. Saalık hem dä uygunnuk, ani biz birliktä olalım. Hem dä olmalı, bän uje etişerim o vakıda, açan bän isteerim, bölä var bir duygum, ani benim olsun işim, kendi işim, ani bän uje erleşeyim da uşaklarımı kaldırabileyim. Allah yardımcı olsun, ama var nasıl açıklayasın kendi plannarı için bu yıl, çünkü sade söleyecez, ani üçüncü ay geçer. Beki bişey ne niyetleersin yapmaa Allahın yardımınnan, geçirmää bişey ya da başka bişey, çekettirmää eni, açmaa bişey eni. Bän hem işin üürenerim, hem savaşêrım ilerlettirmää bir proekt. Bakalım, onu nesoy. Neçin ki bän seftä, bän çok işlär bilmeerim, çok iş üürenerim, nända bilmeerim, nända savaşêrım üürenmää. Hem dä var taa proektlär, te büün gördünüz, biz konuştuk bu temaya. Bän isteerim, ani bizdä Gagauziyada da, beki benim hatırımdan diil, benim hatırımdan, ama ilerlettirmää te bu sport tarafından, ani olsun bişeylär bizdä dä Gagauziyada, bölä insannara olsun, ani çıksınnar, ani birazcık aldansınnar. Para dooru yapêr çok iş, para da büün yok nasıl söläsin, ani para da diil iş. Para da çok işlär yapêr, herbir iş paalı. Ama siz bilersiniz, herbir işi dä всё-таки paraylan da almayacan. Dooru. Var çok insannar pek varlıklı da, ama onnar pek gücenik. Var ölä dä. Ani bizdä olsun ne balans, deyecez ölä. Marian, isteerim danışasın büün başka insannara, angıları hep kolaylıksız söleyecez. Çünkü herbir insan, angıları bulunêr bölä durumda, nasıl sän, açılmêêrlar. Var angıları sıkı, kapalı, utanêrlar. Te ne var nasıl sän büün onnara söleyäsin? Yakışarsa şölä bir sözlän, ani lääzım biz bölä diiştirmää iştän bu bakışı yaşamaya, ani nicä burada da büün sölendi, diil bir sıra, ani sän dä hep ölä insansın, nicä başkaları. Bu insannara, ani bölä olsun deyni kolay, bän, наверно, ilkin söleyecäm onun yakındakı kişilerinä. Zerä onnardan da çok çekiler. Çekiler. Ani baksınnar bu insannara diil nicä bir hastaya, nicä bir başka, deyecez, sorta. Ama onu kabletsinnär, onnar nicä var. Neçin deyni biz kurulêrız hepsimiz yaşamaya, herbirimizä kurmuş Allah ölä, nesoy ölä olsun. A o insannara da isteerim sölemää, ani savaşın gücenmemää, herbirinä veriler kendi kurçamız. Biz onu lääzım taşıyalım. Biz Allahın önündä hepsimiz bir türlüyüz. Bilerim, ani sizä zor, ama dua edin Allaha da kolvermeyin kendinizä. Sanêrım, ani yavaş-yavaş olacek hepsi islää. Allah baaşlasın saalık. Saa olasın, Polina. Sana, senin uşaklarına Allah korusun, herzaman barabar sizinnän olsun. Allah versin kuvet, ileri dooru da kaldırasın kendi uşacıklarını, çünkü onnara sän lääzımsın, senin yardımın lääzım onnara. Onnarda sendän kaarä büünkü gün var nicä sölemää, ani kimsey yok. Bän hep ölä danışêrım bizim Gagauziyanın yaşayannarına, başka insannara. Kolayınıza görä. Var nasıl yardım etmää bölä insannara. Bölä insannar pek esaplı. Onnar kendileri bişey istämeerlär. Bizim borcumuz, bakalım, kim bizim yanımızda bulunêr, ne soy durumda, ne soy halda, ne ona lääzım. Hem dä isteerim taa, Allah baaşlasın sana saalık hem dä uzun ömür da taa çok sport uurunda kazanasın ödül da maasuz bu muzeyä getiräsin. Doldurasın, deyecez, bu serginneri. Bän isteerim, ani diil sän bän, bän isteerim uje benim ardımda gençlär dä çekilsinnär, katılsınnar. Neçin ki lääzım gençlerä dä yol göstermää dä, ona da. Var çok körpä uşaklar var benim durumda. Seydim lääzım onu göstermää, beki deyecez, ilerlettirmää da, geerdän lääzım kimsey kalsın тоже. Уважаемая Марьяна Николаевна, примите нашу искреннюю благодарность за ваше активное участие в работе НГИМ имени Дмитрия Карачобана, в работе Национального гагаузского историко-этнографического музея имени Дмитрия Карачобана, за преданное постоянство и любовь к родному селу Бешалма. Особую признательность выражаем за ваш щедрый дар нашему музею, ваши заслуженные награды, завоёванные в нелёгких спортивных соревнованиях. Этот бесценный вклад станет важной частью коллекции и будет служить напоминанием о силе духа и стремлении к победе. Мы глубоко ценим ваше внимание к деятельности музея и понимание значимости сохранения наследия гагаузского народа. Ваше участие вдохновляет нас в укреплении и укрепляет уверенность в том, что культурное богатство нашего края будет передано будущим поколениям. Mariana, çok saa ol bölä. Sizä dä saa olasınız. Kolberim için. Saa olasın. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolbermemizi biz yazdık Beşalma küüyün istoriya muzeyindä bir käämil insannan, nicä taa ileri söledim, Çadır-Lunga kasabasının yaşayanınnan hem dä Moldova devletin üülen tarafın Paralimpiya komitetin ofiţial temsilcisinnän Mariana Nikolaevna Tihunnan. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.